Ka tū au, ka mihi, kia ora tātou te whānau. Ko wai au? Ko, nō, i, i, kei. Ko. Ko Shirley Crimmins ahau. Ko Kāhira tōku ingoa Māori. Nō. Nō Ngāti Raukawa ki te tonga. Nō Te Āti Haunui a Pāpārangi. Nō Ngāti Kuia me te ao Pākehā ōku tīpuna. E mihi ana ki a koutou nō reira tēnā koutou katoa. I. I whānau mai au i Ōtautahi. I. I tupu ake ai au i Te Waipounamu, i Tāmaki Makaurau hoki. Kei. Kei Waikanae ahau e noho ana, ki te takutai o Kāpiti. He waiata kīnaki. Ai o ki te nuku, ai o ki te rangi, ko te kawa ora. Nō reira e te whānau, kia kaha te reo Māori. Ahakoa he iti, he pounamu. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Mauri ora!